يا ربي، ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Тахан вай дувца лаьрхӀа дола хӀама да ламаз дар, цу тӀа Даьла хьоахавар а. ХӀаьта из белгалде, из дувца вай студе венав Евлой Ӏабдуссалам. Ӏабдуссалам, марша воагӀалва хьо. АллахӀ раьза хилва. АллахӀа беркате долда хьа укхаза хьавар. Ӏабдуссалам, юххьанца цхьана вай из ламаз дозалах лаьца дувца вай, бусалба динагахьа мел лерхӀаме моттиг дӀалоацаш хӀама да из ламаз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. АллахӀа ший къахетамца беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Ламаз яхаш дола Ӏибадат, тахан вай хьоахаде лаьрхӀа долаш дола Ӏибадат, эггара деза дола Ӏибадат да из, ший цу ламаза хьакъехьа дукха аяташ а, дукха хьадисаш а хьадаьхка, бусалба динагахьа доккха дакъа дӀа а лоацаш, бусалба динагахьа лакхача метте латташ, деза, хоза, Далла дукха дезаш Ӏибадат да из ламаз яхаш дола Ӏибадат. ТӀаккха эггара хьалха вай ладувгӀаш бола вай бусалба вежарашка, йижарашка чӀоагӀа терко е аьнна дехар дар вай, хӀана аьлча вай тахан хьоахаде лаьрхӀар чӀоагӀа деза Ӏибадат да, чӀоагӀа лерхӀаме Ӏибадат да. Из Ӏибадат эггара хьалха сага довза деза, из Ӏибадат фу Ӏибадат да из, из ламаз яхар фуд из, Далла гарга фу моттиг йолаш да из, Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, мишта моттиг йолаш да из, къематдийнахьа малагӀа моттиг йолаш да из. Тахан дунен чухьа сага беркат, саг дӀа цхьацца лоравара, зийна, зулама саг лоравара, иштта цунгахьа долаш дола пайдаш а, хьикматаш а сага довза дезаш, из довзарга хьежжа мара из дукха дезар а, из лорадар а хургдац сага. Эггара хьалха цунна довза деза цунна из, цун дозал. ТӀаккха из дайза-дайза ший дегах дӀатоха деза цо из Ӏаьла. Цо из дегах дӀатехача, тӀаккха из Ӏомадара эггара хьалха. ДӀа иштта хьадича, аьнна, духьал хьадаь, дӀатӀера даьккхача хьаьнна доацаш, цхьа бала болаш хургда цунна из, нагахьа санна цо из ший дегах дӀатохе. ТӀаккха дезал хӀама бий цунна, ший дезала цар цӀий царний, цар санна из ламаз царна дукха деза долаш, цӀагӀа ламаз дӀаоттаде дезар да ва эггара хьалха. ТӀаккха нана а е, шоай жамаӀат ламаз лорадарца царний, шоаш из ламаз хьадарца царний, шоаш цу лерхӀамца, ламаза лерхӀам барца царний, цӀагӀа цу берий цун лерхӀам хургболаш. ТӀаккха вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, аз из дегах дӀатохар аьнна хьоадар фу бахьан долаш дар, Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, аьннад аьнна хьоахаду: ألا, дӀахазалаш, في الجسد مضغة, дегӀагахьа цхьа маьже я, إذا صلحت صلح الجسد كله, из тоаелча деррига дегӀ тоалуш, إذا فسدت فسد الجسد كله, из талхача деррига дегӀ талхаш, ألا وهي القلب, из дог да, дега моттиг чӀоагӀа йоккха я, дог амир да аьннад из дегӀа маьженашка, амир. Цо амар хьадаьр дегӀа маьженаш хьадеш. ТӀаккха цо ший из дегах дӀатохе, цо из ламаз лораде хьожаргва, из вӀаштӀехьа ма долла, низ дӀакхоачаш боарам. ТӀаккха тахан аьлча, хӀанз цхьаькхаза теркал тӀайохийтаргьяр вай, из ламаза дозал хьоахадеш йола моттиг вай мел хьоахайича хана Къуръан аятагахьа, хьадисагахьа, эггара хьалха теркал де дезар фуд, из ламаз хьадар дац, из ламаз Ӏомадар, нийса хьадар. Нийса хьакхетар. ТӀаккха чӀоагӀа теркал де дезаш хӀама да из аьлча, из ламаз нийса. Тахан Даьла къахетамца дукха нах ламаз деш ба беце, Даьла къахетам ба из. Маьждигаш хьалдизза хул рузбан дийнахьа а, таравихь деча хана ламаз деш ба нах дукха бараш. Амма бакъда тахан кӀалдиса латтар фуд, ламаз нийса дой хьох аз аьнна, из хаттар шийна отташ нах уж дукха бац. Ламаз хӀанз дийша сагага Ӏа дӀахаттача, хьай гаргарча наха юкъе хьона тӀа а вена, ламаз Ӏомаде сона аьнна, масса саг ва хьа аьнна аьлча, доккха тахан гаргара нах дукха ма бий вай беце, дукха гаргара нах ба-кх вай тахан. ХӀанз ма аллара, из ламаз терко еш, ма аллара, дукха бац хӀанз яхаш беса. Из ламаз цӀена мишта хургдар хьо, нийса деш мишта хургдар хьо, яхаш. ХӀа, хатта Ӏомаде сона аьнна оалаш, ламаз Ӏомаде сона аьнна оалаш нах кӀезига хул. ВаллахӀи, лоадам боацаш дола хӀама тӀехьа баьле, лоадам боацаш дола хӀамаш дувцаш, уж техкаш, уж цу тӀехьа ха йоаеш хул, амма бакъда ламаз яхар чӀоагӀа деза Ӏибадат ма дий, чӀоагӀа доккха Ӏибадат ма дий. ТӀаккха цу ламазгахьа хьадаьхка долаш Къуръан аяташкахьа уйла еш чӀоагӀа. Иштта хуле ла а дийха, дӀа ца водаш, Даьлахьа, со хьакхелла, со кхоабаш, Веза-Сийлахь волаш вола АллахӀ ва-кх из яхар, аьнна, иштта цу уйла тӀа а эхта, тӀаккха ший чӀоагӀа самаре еш хӀама да из Ӏибадат, из ламаз яхаш йола Ӏибадат. ТӀаккха цхьацца дола аяташ а, хьадисаш а хьоахадергда вай, Бакъарат яхача суратагахьа 43-гӀа дола аят да ер, Ӏаьла. Дала йоах ший сийдолча Къуръан тӀа, عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الصلاة, ламаз дӀаоттаде, وآتوا الزكاة, закат дӀале, واركعوا مع الراكعين, рукуӀе ухачарца цхьана рукуӀе аха, йоах Дала. Амар даьд вайга. ТӀаккха имам Къуртуби яхаш Ӏаламсаг хиннав-кх, Дала къахетам болба цох, укх аята тафсир деча метте хьоахаду цо, из икъамат дий, Дала ма йоахий, أقيموا الصلاة, ламаз дӀаоттае ма йоахий Дала. Вот из икъамат сенца хьахул из аьлча, из дӀаоттар мишта хул из дӀаоттар яхар дий, أداؤها بأركانها وسننها وهيئاتها في أوقاتها. Иштта йоах цо. Из Ӏа хьадар да, рукнаш кхоачашдеш эггара хьалха, суннаташ кхоачашдеш, хӀайъаташ кхоачашдеш, суннат яхар Ӏа ца дича сужуд де дезаш дар да из, хӀайъат яхар Ӏа ца дича суннат де дезаш дар. ХӀаьта суннат да-кх из Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, вай лораде дезаш. Ханаш лораярца, иштта из Ӏа хьадар тӀаккха хул хьона цох икъамат. Амма бакъда, иштта наха ма дой аьнна, Ӏа хьадича дӀа хьайна хьахазарах, иштта хьайна хьаӀомадарах, иштта хьайна бӀаргагорах, из Ӏа хьадича кхоачам бац цун, из кхоачам ца хилар хьахайташ да хьона, йоах, ер аят имам Къуртубис. ТӀаккха, Ӏабдуссалам, из ламаз ийца хьаваьнна юха ламаз дӀаотташ саго терко де хӀамаш да-кх жайнашка бегу де. Фу терко де деза цун, малагӀа хӀама керте лаца дезаш да цо? Эггара хьалха ламаза арканашта юкъера хьалхара рукн я-кх ният дар. Из ният да-кх цун, эггара ният да, тӀаккха цунах дӀахетта «Аллаху акбар» алар. Ламаз дӀаоттале хӀама ший дог тийша волаш, ламаз ийца волаш, къулбе хьалвиза волаш, дог тийша волаш, тӀадувхаш барзкъа, дегӀ, ламаза моттиг нажасах цӀена хилар. ТӀаккха Ӏоврат хьулдаь волаш, тахан тӀехьарча замангахьа бӀаргаш да-кх вайна аьлча, кегийча наха цхьа футболка ӀочутоӀаяй. Из чӀоагӀа ӀочутоӀаяй, зӀамига иштта хьалъэккхар кхерам болаш, ламаз дӀаотта рузбане вахаш бӀаргагуш, чӀоагӀа харцахьа да из аьлча. Нагахьа санна из цун зӀамига из Ӏовирза, хьалвирза Ӏоврат гуш доаллашехь ламаз дувгӀ цун. ТӀаккха чусакхдоалаш, футболкаши, кушмаши хул йиткъиг, дӀачухьежача цӀока хоалуш. Ламаз хургдац, хӀана Ӏоврат къайладаьккха дац цо. Иштта уж оагӀонаш лорае еза цо тӀаккха, чухьнахьа футболка яле, е кхы хӀама яле, тӀайийха-йийха, из Ӏочуелла, цхьа тешаме хургволаш дий, Ӏоврат ший дӀакъайладаьккхарга тешаме хургволаш, иштта из Ӏоврат къайладаккха деза. ТӀаккха кхалсага Ӏоврат юхье шийга дӀа мел иккхар ма дий. Иштта цул тӀехьагӀа дунен уйлах ший дог хьапаргӀатдаьккха, дунен гӀулакхаш дерригаш дӀадаьха-даьха, ший Далла духьал отташ волга, ший Далла духьал отташ, ший эггара деза дола Ӏибадат, эггара лерхӀаме дола Ӏибадат, Даьла цаӀ вар дӀадаьлча, цул дезагӀа кхы хӀама доацаш дола Ӏибадат дийша дӀаотташ волга, из дог тийша волаш, цхьа воддашехь, цхьа иштта цхьа бала боацаш дӀаотта йиш яц. Иштта, амма бакъда, аьлча, цхьа чӀоагӀа терко еш хӀама, тахан тӀехьарча заман даьржа хӀама да из. Ламаз дӀадехка лац сона яхаш хул цхьавола саг. Нигат де лац сона яхаш, даим цхьа шекон чу волаш вар из. ЧӀоагӀа даьржа хӀама да из. Из шеконаш саго къоабал яр да из. Къоабал е йиш яц даим цхьа. ШайтӀа из нигат даьдий хьогӀ аз, дӀадихкарий хьогӀ аз, нийса дихкарий хьогӀ аз, бисмилла дийшарий хьогӀ аз. Из шеконаш къоабал е йиш я, хӀана аьлча шайтӀагара да из, хьо цу Ӏибадата юхаваккха аьнна. Къаьстта ламаза хьо юхаваккха аьнна оттадаь шайтӀаш да, къаьстта ламаз эцача хана хьо кийгаве аьнна оттадаь шайтӀай тоабаш я, иштта из бахьан долаш цар цхьаккха низ бац, цар де зе дац, нагахьа санна Ӏа Ӏайха из къоабал ца дой. Шеконаш дӀаяха-яха, Далла болх дӀатӀабилла, хьадаьдий, хьадаьд аз, нийса даьд аз, цхьа оадало е мегац, цхьа оадало еш, цхьа тасса леладе мегац, амма бакъда цхьа шеконаш къоабал е мегац. Иштта нигат де деза цо, аз нигат Ӏаламнаха хьоахаду, из фуд аьнна аьлча, قصد شيء مقترنا بأول أجزاء فعله. Цхьа хӀама хьаде лар да из нигат. Цхьа хӀама хьаде лар. Масала, ламаз де вай дувцар. Ламаз де лар. Из да из нигат. ومحلها القلب, цун нигата моттиг дог да, بالإجماع, аьннад Ӏалам. Беррига Ӏаламнаха барт кхийттаб, из нигат дег чу хила деза. Суннат да меттаза да алар. ТӀаккха тахан цхьацца болчар дукхагӀа моттигехь терко ю, дег чу терко яц. Из бӀаргсинга хила деза, дукхагӀа дег чу. Хала хӀама дац из, хала де дезаш хӀама дац из, Дала хьакъала. Дин хало йолаш дац, атта да дин. Амма бакъда терко е еза, чӀоагӀа лораде деза. Ламаз дӀадехкача хана Цунгахьа, хӀана, «إنما الأعمال بالنيات», аьнна Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьаеш нигат, Ӏамал нигатага хьежжа я. Нигат лораде деза, тоаде деза. Масала, парз делкъа ламазах аз ният дар, парз делкъа ламаз де, из нигат. Аз ният дар, парз делкъа ламаз де. Далла аьнна оалий, из имам Бажури ва, Дала къахетам болба цох, цо важиб дац хьона цо Далла аьнна алар. Амма бакъда мустахьаб да хьона цо, деза да хьона цо, хӀана аьлча ихлас нигат дий, из хьатоадаргахьа, из хьабаккхаларгахьа деза да хьона цо. ТӀаккха цунах дӀахетта, цу нигата дӀахетта, из нигат кхы, из нигат нийса хиларгахьа йоах Ӏаламнаха: «لا بد لصحتها أن تقترن بتكبيرة الإحرام». Цу такбиратул-ихьрам дий, аз нигат дар парз делкъа ламаз дег чу нигат даь, цунах дӀахетта «Аллаху акбар» ала деза. Из «Аллаху акбар» алар да такбират, да? Цул совгӀа йоах Ӏаламнаха, из «Аллаху акбар» хьай аьнна валлалца из нигат дег чу лоаттаде деза. ТӀаккха из «Аллаху акбар» алар, «Аллаху акбар» нийсса дӀаала деза цо, из «Аллаху акбар» ши дош да-кх уж, «Аллаху акбар» аьнна. Цунга гӀалат де йиш яц, хӀама тӀатоха йиш яц, хӀама тӀера даккха йиш яц, цун сийгӀат хувца йиш яц, цу Ӏаламнаха аьннад, цун сийгӀат, масала, белгалдаьд из да, «Аллаху акбар» аьнна аьлча, из гӀалат да аьннад. А хьаийза, алиф, ийза. «Акбар» аьнна, би, ба ди, из ийза, из гӀалат да аьннад. Иштта из ца деш нийсса «Аллаху акбар» аьнна. Цул совгӀа, нагахьа санна жамаӀате хьо тӀехьа отташ вале, маъмум вале, цу имамас хьалха латтачо «Аллаху акбар» чӀоагӀа оаз ца ма оалий цо. Из «Аллаху акбар» аьнна ваьнначул тӀехьа мара ният де йиш яц хьа йоах, хӀана аьлча, из ламаза дӀаэттачул тӀехьа мара цунна тӀехьа варза йиш мишта я хьа. Цо из «Аллаху акбар» аьнна валалехь Ӏа нигат дой, цу ламаз дӀадехкалехь цунна тӀехьа вазар хул хьо, тӀаккха из кхоачаш хул, цунна тӀехьа вазар хул. Аз санна хьоахаду, цхьацца моттигаш нийслу имамас «Аллаху акбар» тӀехьа латтачар, цул хьалха «Аллаху акбар» аьнна оалаш. Из имам «Аллаху акбар» аьнначул тӀехьагӀа мара кхы цунна тӀехьа нигат де йиш яц. ТӀаккха из акбар, хӀанз такбир доагӀа ваьннача тӀехьа, «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьле, ламаз бисмилла деш цхьаволчо важахьту деш. Из важахьту дешара моттиг из «نعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алалехь хила деза или аьнначул тӀехьагӀа хила деза? Из важахьту яхаш дола дуӀа хьайатех да из, دعاء الافتتاح аьле оал цох, ламаз хьаделлаш эггара хьалха. Из такбирата тӀехьа деш дезаш да имамо, маъмумо, цхьаь ламаз дечо, суннат дале, фарз дале. Из суннат да. ТӀаккха, амма бакъда вицвенна дале а, ховш дале а, нагахьа санна цу ламаз бисмилла дӀадоладой, из юха деш да, суннат дӀадоал, суннат дӀадоал. ТӀаккха из «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар дий, из суннат ма дий, суннат да, лораде дезаш да, амма бакъда вицвенна, цхьа иштта вицвенна цо из кӀалдуте, ламаз кхоачаш хул цун, суннат кӀалдитад цо. Вицвенна цо ламаз бисмилла дӀадоладой, цунга а юха верза везац цунна, из суннат хила дӀадоал цун. ТӀаккха из «وجهت وجهي للذي» яхаш дола из дуӀа имам Муслима, Дала къахетам болба цох, цо дийца долаш дола хьадисага хьоахадаьд, из Даьла Элча ламаз дӀадихкача, ламаз дӀадехкача: «وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض», аьнна, из дуӀа дора цо аьнна. ТӀаккха хоза дуӀа да, чӀоагӀа беркате дуӀа да из. Хьал Ӏо а хайна, из дуӀа саго Ӏом ца дарах, цӀа Ӏом ца да, цӀа мара кхы Ӏомаде дезаш мишта да из? Тахан дукха нах ба из ца ховш. «وجهت وجهي» ца ховш дукха нах ба тахан. Из цо Ӏом ца дарах, хӀара ламаза из суннат кӀалдуташ дӀавода из. ЦӀа а хайна цо из Ӏомадича, хӀара ламаза Даьла Элчан сунната тӀехьа вазар хул цун, маьл хул цун, ламаз деза хул цун, кхоачаш хул цун. Иштта моллагӀа долаш да хӀама. Масала, ламаз бисмилла хьаэц вай, рукуӀ, сужуд. Общий ламаз вай хьаийцача, Ӏо а хайна, цӀа цо из Ӏом ца деш, из дӀавахарах, хӀара ламаза ошибкаш еш, ошибкаш еш, ламаз хул мишта хул цун, тӀаккха мел боккха бала бу цо шийна, мел доккха Ӏазап тӀаэц цо. Тахан бехказло йий цун. ХӀанз хьалха дожа, Ӏабдусалам, ламаз бисмилла цӀена дешара, цо лаьца дий. Мел лерхӀаме, мел сутара хила веза ламаз бисмилла цӀена деш Ӏомаде. Из ламаз, моттигаш дукха ма дий цо. Ламаз бисмилла дий аьлча, из ламазгахьа эггара доккха дола дакъа ма дий из. Да. Эггара дукха ха дӀалоацаш я, эггара йоккха я рукн я из. ТӀаккха рукн я из. Из ламаз бисмилла цӀена ца деше, «لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب», аьнна пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, Бухари, Муслим дийца долаш дола хьадисагахьа. Ламаз дац шоана, ламаз бисмилла ца дешаш дар, дешаш доацаш дар. ТӀаккха цунгахьа шуруташ хьоахадаьд Ӏаламнаха, цунгахьа лораде дезаш. «أن يسمع القارئ نفسه». Шийна хьахозаш деша деза цо из. «إذا كان معتدل السمع», нормально слух йолаш вале, шийна хьахозаш деша деза цо из. Иштта дагахьа цо дийшадар аьнна, пайда дац, мотт тӀакхоллабоаккхаш шийна хьа а хозаш. Тартиб лорае еза цо, аяташ хьалха тӀа ца доахаш. Ӏарбий меттала деша деза цо из, ура латташ деша деза цо из. Нагахьа санна ший ламаз бисмал дийша валалехь из рукуӀе Ӏоваха волалой, ламаз бисмал кхоачаш хилац цун, дийхац цун юха ламаз бисмал. Юха ваха, юха деша деза цун из юха Ӏаламнаха. Цхьавар, сиха ламаз дечарех из, амма «ولا الضالين» аьнна, дӀааьнна валалехь, рукуӀе Ӏоверзаш. Иштта уж хӀамаш да цун лорадеш дезаш. ТӀаккха из ламаз Ӏом ца деш сага, масала, из ламаз бисмал тахан аьле бехказло яц тахан, хац сона аьнна алара дий бехказло яц тахан. ХӀана аьлча, тахан яц, е хӀанзчул 10 шу, 15 шу хьо юха тӀехьашка вахача, из бехказло дӀаяьннай вайна. ХӀана аьлча, хӀара юрта дийша нах, маьждигаш, имамаш ба, дийша нах ба, хьажаренаш, школе уроке хьехаш, деррига ламаз Ӏомадеш. Тахан дӀахатта аьттув ба, интернета чу тахан аьле пайда эца моттиг ма йий из, интернет еце тахан. ХӀанз из хьоахаде долаш а дар аз, къаьстта из ламаз бисмал вай Ӏохайша, цкъа из ошибкаш дӀа а яьха, из ламаз бисмал вай хьацӀена ца дича, аттахьият да-кх иштта. ХӀара ламаза ошибкаш дӀадолх вай, рукуӀ кӀал ютт вай, рукуӀ кӀал юташ ламаз хилац вай, иштта дӀавода саг. Саго уйла еза, да, хьаданне хьадеш, хьадеш ма вий из, хьатӀа ведда хьадеш ма дий цо из. Хьаданне хьадеш хилча, нийса хьадеш дикагӀа дийца, дикагӀа дийца яхар, де дезаш да из, важиб да цунна из. ТӀаккха тахан Мурзабеков Гилани яхаш цхьа Ӏалам саг ва-кх, дийша саг ва-кх, Дала диканца бекхам болба цунна. Цо YouTube яхача канала чу цхьа ролик кийчъяьй цо, ламаз бисмала гӀалаташ дӀадоахаш, гӀалгӀай меттала Ӏояздаь, гӀалгӀай алапашца. Дукха ошибкаш йолаш моттигаш хьабелгалъеш, шалха даккхар, озар, тӀаккха цул совгӀа аттахьият мишта деша деза, цу роликага хьажа аргдар аз. Цига хьажа, цунца хьажарца ламаз Ӏомаде тӀаккха. Эггара дикагӀдар да, дийша саг волча дӀа а ваха, из ламаз бисмал цӀена деша, Къуръан цӀена деша ховш вола саг вий, цунга ший ламаз бисмала ошибкаш дӀаяхийтар. ХӀанз, Ӏабдусалам, дукха моттигаш нийсъю-кх хӀанз, тӀехьа лоадам боаца хӀама дар, аьнна, бӀаргаш дӀахьале из деш, маьже метта йоахаш кӀезига. Из ламаза могадеш дий вай имам ШафиӀий мазхӀаба геттара? Ӏаламнаха белгалдаьд из ала, ламазгахьа дӀай-хьай хьежар. Кхыметтел йоах Ӏаламнаха КаӀбата хьо духьал латтача хана, КаӀбата кхыметтел бӀарахьежар. Карахьат да аьннад дӀай-хьай хьежар. Суннат да, Ӏайха корта Ӏотохаш йола моттиге, сужуд деш йола моттиге Ӏохьежар, из суннат да аьннад Ӏаламнаха. Цул совгӀа аттахьият деша Ӏохайре, Ӏайха «أشهد أن لا إله إلا الله» аьнна, пӀелг хьалхьокхаш бола пӀелг бий, цунна бӀарахьажар. Аттахьият деша Ӏа дӀахо ламаз бисмал деша латтача хана, рукуӀе, сужуде, дӀа-хьа водача хана, цу хана Ӏай сужуд деш йола моттиге Ӏохьежа веза. Ӏабдусалам, тӀаккха из рукуӀ, сужуд дар мишта хила деза, суннато доагӀача беса? Ӏоверзар, хьаверзар, цох лаьца ала веза мишта? РукуӀе вахари, сужуде вахари, уж рукнаш я-кх уж. Яхай рукнаш я уж. Из рукуӀе вахар яхар, из фуд хьона аьнна аьлча, Ӏаламнаха шарӀанга фуд из аьлча, أن ينحني المصلي قدر ما يمكنه من بلوغ راحتيه لركبتيه. Эггара кӀезига бола боарам хьа ши коа гулингаш кхачар да из. Иштта из гулингашта Ӏовирза, кӀезига Ӏовирзаш хул-кх цун. Эггара кӀезига бола боарам из ба. Амма бакъда акмал дар, дезагӀа дар, кхоачашагӀа дар, из хьо нийсса Ӏовирзар да, нийсса, хьай букъ Ӏа нийсса, пхьоргӀа дий, пхьоргӀа нийсса Ӏа букъ дӀанийсбар да, цига чу тем бар да. ТӀаккха тем эггара кӀезига бар, цхьа тасбихь яккхал ба, эггара кӀезига бар. Эггара кхоачашагӀа болаш бола боарам бий, бизагӀа бола боарам, цунна кӀезигагӀа дар кхоъ алар да, «سبحان ربي العظيم» кхоъ алар. ТӀаккха Ӏа пхезза оале дезагӀа да, ворхӀазза оале дезагӀа да. Иштта Ӏовирза веза из, цул совгӀа Ӏаламнаха белгалдаьд, когаш дий, когаш а нийса хила деза цун аьнна. Цхьавар хьал иштта пхьоргӀа нийсса да доска санна, форд а, букъ а дӀанийсбеш, рукуӀе нийсса Ӏоверзар. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта даьд, пайхамаро иштта даьд аьнна, асхьабаша шоашта иштта бӀаргадайна хилар иштта хьа а дийцад. ТӀехьа вазар, пайхамара хьо тӀехьа варза воале, пайхамара даьча тайпара хьо ламаз де воале, иштта де деза Ӏа. Нийсса Ӏоверзар, цига чу тем бар. ТӀаккха когаш цхьавола саго нийсса Ӏовирзача тӀехьагӀа ший Ӏаьдала геттара чӀоагӀа рукуӀ де аьнна веле, кхы а Ӏочувода. Из нийса дац, из дезагӀдар дац. ТӀаккха когаш иштта Ӏочувахача тӀехьагӀа когаш хьалсоц ца деш, нийсса латтаде деза когаш. Иштта Ӏовирзача тӀехьагӀа гулингаш хьавоагӀача хана, Гулгаш хьавацар да или иштта нийса Ӏодахийтар да уж кулгаш, суннат мишта да? Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадисага хьаденар фуд, уж гулгаш хьалацар. Иштта бе хьа а ца беш, пӀелгаш хийра даьха, гулгаш хьалацар аьнна. ПӀелгаш къулбехьа хьалдизза долаш. Иштта хьал нийса хургдолаш, да? Хьалацар ди, гулгаш хьалацар. Пайхамара уж хьалоацар аьнна хьадена да. ТӀаккха цу рукуӀагахьа лоацца шуруташ хьоахадаьд, из рукуӀ хьакхоачаш хулаш хилча. Тхьовра аьннача тайпара, е эггара кӀезигагӀа бола боарам Ӏоверза веза из, е кхоачашагӀа бола боарам из дезагӀа ма дий цун. Ший рукуӀе Ӏоверзача хана ламаза Ӏибадат мара кхыдола хӀама цунна ца лар. Масала, ший цхьа сага бӀаргагургвоацаш нигат долаш Ӏоверзе, рукуӀ хилац цун, кхоачаш хилац цун. Ламаза из Ӏибадат, рукуӀ, из ла а ловш, из дег чу долаш, иштта Ӏоверза веза из. КхоалагӀа тем бе беза цо сигача, тем бе беза цо. Нагахьа санна тем ца беш, из сразу юха хьалверзе, тӀаккха ламаз, рукуӀ йоах цун. Иштта, сужуде вар. Хьадис дий Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Бухари, Муслим дий, ва из хьадис хьадийцар. Хьажал, тахан чӀоагӀа кхераме уйла еш хьадис да из, Бухари, Муслим ва хьадис хьадийцар. Пайхамар цхьан дийнахьа маьждиге чувахар йоах ший асхьабашца, маьждиге вар. Цхьа къонах чу а ваьнна, ламаз дар цо, ламаз даь ваьлча, Даьла Элчанна хьатӀавена, салам далар цо. Пайхамаро салам юхадерзадар: «ارجع فصل فإنك لم تصل», аьлар цунга Пайхамаро. Вале, юха гӀо, ламаз хьаде, Ӏа даьр ламаз дацар хьона. Юха хьадар цо, юха тӀавера из, юха аьлар цунга: «Вале, юха гӀо, ламаз хьаде, Ӏа даьр ламаз дацар». КхозлагӀа из болх бар цо, тӀаккха аьлар цо: «Я РасулаллахӀ, кхы хац сона, Ӏомаде сона», аьнна. Цигача Пайхамаро хьийхад цунна: «Хьал иштта ламаз дӀадехкаргда Ӏа, рукуӀе гӀоргва хьо, цига тем бергба Ӏа, хьалверзаргва хьо, цигача тем бергба Ӏа, сужуде гӀоргва хьо, иштта сужуд дергда Ӏа, цига тем бергба Ӏа, шин сужуда юкъе Ӏохургва хьо». Лоацца аьлча, Ӏомадаь хьал, цу хьадисо хьалхашка дола маӀан фуд? Ӏомадаьчул тӀехьагӀа мара кхы ламаз хилац хьа, ламаз нийса дац Ӏомадаьчул тӀехьагӀа мара. Иззал чӀоагӀа лерхӀам да из ламаз Ӏомадар. Сужуд деча хана ворхӀ маьже лаьтта Ӏокхета еза аьнна. Ӏаламнаха белгалдаьд эггара хьалха ши гола Ӏокхетар. ТӀаккха эггара когаш ши гола Ӏокхета, тӀаккха кулгаш Ӏотоха, тӀаккха хьажкӀа Ӏотоха. Кулгаш балама духьал Ӏотоха аьннад, иштта шера дӀа-хьа ца дохийташ. ХӀанз уж гонаш хьалха ухтар, кулгаш ухтар яхар, цох иштта, башха баьнна моттигаш ма йий. Пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, Даьлера салам-моаршал хилда Даьла Элчанна, цар мишта дийцад из, тхона бӀаргадайра Пайхамаро иштта деш аьнна. Хьа ма дийцад, дийцар царна. Иштта эггара гонаш Ӏооттаде, тӀаккха кулгаш, тӀаккха хьажкӀа. Кулгаш баламаш духьал оттаде аьннад Ӏа. Кулгаш пӀелгаш кӀезига иштта бе хьабаь доацаш, кӀезига пӀелгаш хийра даьха долаш, къулбехьа хьалдизза долаш, иштта Ӏооттаде деза. Сужуд деча хана хьажкӀа Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала амар даьд цунга ворхӀ маьженца сужуд де аьнна хьадис доагӀа. Цигача Ӏодагардаьд цо из. ТӀаккха мержа эшар дар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Из бахьан долаш Ӏаламнаха аьннад, дезагӀдар да, вай ШафиӀий мазхӀабагахьа цхьа дакъа Ӏокхийтача, дерзан хила дезар, цӀока дий, цӀока да из лаьтта Ӏокхета дезар. Цхьа дакъа Ӏокхийтача кхоачам ба, а вахар мержа чу а лоацаш, иштта йизза хьажкӀа лаьтта Ӏотохар из обязательно лораде дезаш да. Юкъе хӀама хила йиш яц цун, нагахьа санна цун ший дегӀаца йолаш йола хӀама, из хьал Ӏовийрзача, цунца хьал Ӏойирзача, масала, Ӏаттаса хӀама я-кх, цунца метта йолаш йола хӀама, из цун кӀал йоде, сужуд кхоачаш хилац цун аьннад. ТӀаккха ӀотӀахьокхавелча а пайдана дац аьннад имам ан-Навави, Дала къахетам болба цох, цо Минхьажа тӀа белгалдаьд из, мел боарам болаш ӀотӀатаӀа веза цун, ӀотӀахьокхавелча пайдана дац цун. Масала, аьннад цо, масала, кулг кӀал Ӏо а дилла, хьо ӀотӀатаӀаш, Ӏа корта ӀотӀатоӀабича, хьа керта дозал хьона хоалуш, иштта цу боараме корта ӀотӀатоӀабе беза. Иштта чӀоагӀа деза Ӏибадат ма дий сужуд. Сужуд эггара чӀоагӀа лай Далла гарга хулаш йола моттиг, хьал да аьннад из сужуд деш волча хана. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хушуӀ хьасовдаккха деза цу сужудагахь. Сужуд тем болаш хила деза. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, сужуд деча хана аьлар йоах Пайхамаро: ши кулг Ӏодилла, ши кулг тхьовра аьннача баламаш духьал, амма бакъда гонигаш хьалъайе. Иштта гонигаш лаьтта Ӏоехка сужуд де йиш яц. МаӀа саго сужуд деча хана, рукуӀ деча хана дегӀагӀа ший гонигаш дӀакъоастае еза цо, кӀезига дӀакъоаста, нагахьа санна дехьа-сехьа нах латташ цхьа готта йолаш моттиг еце, кӀезига дӀакъоастае еза цо. Кера ворхӀ хьалкъоастабе беза цо. Из Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта амар даь, иштта цу ламаза хьадена хьадис да. Кхалсаго нийсса бӀаргсенгахьа хьоб яла еза аьнна кхалсаг дегӀа хьатӀатоӀа еза, кера ворхӀ хӀоттаза. Иштта лоацца аьлча. Когаш Ӏоухтача хана пӀелгаш къулбехьа хьасоттадеш нах ба-кх дукха нийса гӀулакх моттигаш. Из ши кога иштта Ӏосоттадаь пӀелгаш ший низ дӀакхоачаш, низ ца кхоачаш дола хӀама Дала тӀадилла дац, ший низ кхоачаш боараме иштта Ӏосоттадаь когаш пӀелг къулбехьа хьалдизза долаш, иштта ши ког хьанаьлча, сужуд деча хана, сужуд деча хана Ӏокхета езаш йола ворхӀ маьжен ши маьжен я уж, из бахьан долаш цунгахь ший гӀалат хургдоацаш, лартӀа сужуд хьаде деза цо. Ӏабдуссалам, тӀаккха мугӀараш нийсдер дий хӀанз, дукха нийсву-кх уж, вӀаштӀехьа аьлча, цхьабола нах хийра баьнна Ӏоухташ. Из боккха, къаьстта боккхий нах нийсву уж, ца харцахьа хьалха лев ца дер царна хила тарлу из. Из мел лерхӀаме, мел чӀоагӀа ворхӀе моттиг я из. МугӀараш вӀаштӀехьадер. Ала, моллагӀа долаш да. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, ламаз де, аз шоашта ламаз деш бӀаргадайнача тайпара ма аьннадий Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, цу мугӀараш нийсдара йоккха терко еш хинна хилар хьадаьхка хьадисаш да. Цо амар дора, ламаза дӀаоттача хана мугӀараш нийсде аьле. Уж мугӀараш нийсдар аьле, маьждигашка, масала, тӀергаш хул-кх цу, е тӀергаш хул, е кусаш хул, цхьацца лийна йолаш. Когаш кӀезига дӀаьха лоаца, зӀамига берий, ког зӀамига ма бий беций. ТӀаккха хьалхашкара хьо нийсбе велча, нийслац из. ТӀехьашкара кӀоажаш бий, царца цхьана нийсде дезаш да уж мугӀараш. КӀоажаш бий, из ба нийсса Ӏобаха безар. Хьайна юхе латтачун кӀоажаш бий, цунна хьалха-тӀехьа ваьнна хила йиш яц хьо. Цунна юхе латта веза хьо. ТӀаккха нийса хул из. Баламаш вӀаштӀехьа хила деза, вӀаштӀехьа юкъе хийра, юкъе йиташ яц, мугӀараш хийра хила йиш яц. Хьал Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, имам Бухари, Муслимо дийца долаш дола хьадис да: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, يسوي صفوفنا, тха мугӀараш нийсдеш. МугӀараш нийсдора цо. فخرج يوما, цхьан дийнахьа ламаза дӀаоттача хана цхьа къонах бӀаргавайра йоах Пайхамара, кӀезига накха, кӀезига хьалха ваьнна. МугӀара кӀезига кийгвенна. ТӀаккха аьлар йоах Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам: لتسون صفوفكم. МугӀараш нийсденна, мугӀараш нийсде, хьал нийсденна, мугӀараш нийсде, أو ليخالفن الله بين وجوهكم. Е Дала дегаш хийра доахаргда шун. Е мугӀараш нийсде, е Дала дегаш хийра доахаргда шун. Имам ан-Нававис йоах, Дала къахетам болба цох, из юхьмаш башха ергья шун яхар, цун маӀан фуд хьона аьлча, дегаш башха дергда шун. ВӀаший моастагӀал, вӀаший элза тахан чӀоагӀа эша хӀама ба-кх из, деций, тахан наха юкъе цхьацца халахетараш да, цхьацца, тӀаккха ламаза мугӀараш нийсдар, уж вӀаший дегаш тоадеш, вӀаший мукъ дӀайоаккхаш да аьнна, иштта хьоахадаьд. МугӀараш хийра далар, мугӀараш кийгденна хилар, уж дегаш хийра далар, иштта маӀан долаш да аьнна Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, из бахьан долаш мугӀараш чӀоагӀа нийсде деза. ХӀанз мугӀ хоаттар, хьалхе балам дӀахоаттар царна, тӀаккха ког дӀахоаттар ба или когаш хоаттар ба? Из когаш хьай баламах дӀа шера дӀа а даьха, из оттар дий, иштта шера цхьавола саг хул из, геттара когаш шера дий. Ӏаламнаха аьннад, ийрча Далла духьал оттар да из аьнна. Из бахьан долаш когаш сола шера дий, шоаш ший баламе, ший дегӀа шералга хьежжа Ӏооттаду цо, тӀаккха из Ӏа когаш шера дича баламаш хийра ма доалий. Хийра доал. Ӏа когаш Ӏа хьай латта дезача Ӏооттача баламаш вӀаштӀехьа. Из вӀаштӀехьа хилар дий, из лораде дезаш да, вӀаштӀехьа хила веза балам, вӀаштӀехьа геттара чӀоагӀа дӀатӀехьа, дӀа ког дӀатӀехьабеш, из болх лелабе мегабац, хӀана аьлча хьайна юхе латтачун уйла тӀера йоаккх Ӏа, ламаза уйла тӀера йоаккх Ӏа. ТӀаккха вӀашка иштта хуле, вӀашка хьокхабенна, геттара чӀоагӀа вӀаштӀехьа ца латташ, дӀа ца теӀаш, вӀашка хьокхабенна латта болаш. Цул совгӀа аьлча, цхьаькха цхьа хӀама да, жамаӀате латтача хана ламаз бисмилла, маъмум шортига деша дезаш ма вий. Из ламаз чӀоагӀа деша дезаш дола ламазаш дале, маъмум волча хана цун деррига бисмиллаш шортига деша деза. Деррига бисмиллаш. ТӀехьа латтар ва из. ТӀехьа латтар ва-кх из, ламаза тӀехьа латтар. А цхьайола моттиг нийслу хьона, ши-кхо саг эгӀа латтачо дешаш дар хьахозаш. Ший Ӏаьдала шортига деш цо из, ну, хьона хьахоз цо из дешар. ТӀаккха аьннад, Ӏаламнаха белгалдаьд, из чӀоагӀа деша дезача метте чӀоагӀа дешар суннат да, шортига деша дезача метте шортига дешар суннат да. ТӀаккха нагахьа санна цо из фуб цун боарам, чӀоагӀа дешар хьанех аргда, шортига дешар хьанех аргда аьнна аьлча, чӀоагӀа дешар да хьона юхе латтачун дӀахозаш хуле, чӀоагӀа дешаш ва хьо. Шортига дешар да хьайна хьа а хозаш. ТӀаккха из моттиг из юхе латтачун дӀахозаш цун новкъарле яр, из да-кх из, суннат кӀалдитар да из, цун новкъарле яр да из. АллахӀа ший къахетамца товфикъ лолда вайна из ламаз лораде, из Ӏибадат хьаде, де дезача тайпара из ламаз хьаде, Дала вай из ламаз хьатоадой, вай деррига хӀама хьатоалургда, бусалба дин, деррига дин, عماد الدين ма аьннадий пайхамара, дин боагӀа ба из ламаз аьнна. Из дин, из ламаз ший дохадаьчо, дин дохадаьчо аьнна. Дала товфикъ лолда. ХӀанз из, Ӏабдусалам, из ламаз де ваьнна юхьа чакхваьларца, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, мовлидаш хиннадий из тасбихь йоаккхар, кхыдола дӀахо Даьла хьоахавар, зикр даккхар. Цох лаьца вай. Ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа Даьла хьоахавар яхаш дола хӀама дий, Даьла хьоахавар яхаш дола хӀама хьабакъ мел хулаш да, моллагӀа болх хьабар чӀоагӀа деза да, Пайхамарагара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадена да, асхьабашкара хьадена да. Цхьайола моттиг, чӀоагӀа Даьла хьоахавар, шортига Даьла хьоахавар, тоабанца Даьла хьоахавар, деза малагӀа мичахьа да, деза маца да, малагӀа моттиге деза да, цхьайола моттиг чӀоагӀа Даьла хьоахавар деза долаш хьадаьхка хьадисаш да, цхьайола моттиг шортига Даьла хьоахавар деза долаш, иштта моттигаш башха яларг, цхьайола моттиг чӀоагӀа Даьла хьоахаваш дукхагӀа пайда хулаш. ТӀаккха цхьаккха оагӀорахьа шеко йолаш хӀама дац из, чӀоагӀа Даьла хьоахавар, тоабанца Даьла хьоахавар, ламаз даьча чӀуг хьаяь Даьла хьоахавар, тасбихь ешар, цхьанне из хьалха оалаш, вокхар тӀехьа оалаш ешар, цхьанне из дуӀа деш, вокхар амин оалаш дуӀа деш, из цунга хьадена хьадис да Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам. Цхьанне из дуӀа деш, вокхар амин оалаш дуӀа дергма дац, Дала шун дуӀайна жоп луш мара, аьнна, Пайхамара хьадис да, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта, масала, Аятул-Курси ешар. Ламаза тӀехьа, хӀара ламаза тӀехьа Аятул-Курси ешаш хинна саг ялсмале вахара юхатохаргма вац, валаро ма аьннад Пайхамаро. Из валар цун кхачарца ялсмале я цун маӀан да цун. 33-ца СубхьаналлахӀ, 33-ца АлхьамдулиллахӀ, 33-ца АллахӀу акбар, цул тӀехьагӀа 100-лагӀа, 99 хул из. 100-лагӀа لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьнна цо аьлча, цун къинош гешт дергда, форда тӀа чоп миссел уж дале аьнна. Иштта дезагӀа да аьлча, маъсур долаш, да, Пайхамарагара хьадена азкараш дий, уж дезагӀа да, беркатегӀа да. Абада моллагӀа цо дуӀа дой, моллагӀа Даьла хьоахавой, из мегаш да, маьл ба. Баркал, Ӏабдуссалам, Даьла раьза хилва хьона хьавара, хьай низ ма кхоачаш тхона из ламаз хоза белгалдара. Даьла раьза хилва. Хьамсара мехкахой, Дала аьттув боаккхалба вай, ворде ма дезза ламаза арканаш, важибаш вордеш, вӀаший барт болаш дӀадаха. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي، ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا.